Nos ta wak ora nos ta papiando di Latijnse Amerika, e Caribische eilanden y Zuid-Amerika, nos ta wak diferente paisnan tin diferente problemanan, diferente situacionnan, e por ta di problema of otro cosnan preocupante cu ta pasa den nan mesun pais. Si nos ta papiando tocante nos buureilanden, den e Nederlandse Koninkrijk, nos ta wak diferente problemanan cu ta bin dilanti. Un cu ta similar ta cu den nos manera pa laga nos yunan, muchanan bira mas grandi, nan ta requeri mas e momentonan pa papia, pa conversa, anto laga sa kico nan mente ta. Anto esey Telefon pa Hubentud ta wak comun den tur e areanan rond di nos. Algo tambe cu nos ta wak como un problema cu ta bin mas y mas dilanti, no solamente den nos area pero wereldwijd, pero vooral den nos area nos ta wak tambe termento, bullying, cu ta un problema cu pa añas caba na Aruba nos ta purba tackle esey. Esey ta un di e proyectonan cu Telefon pa Hubentud ta mas conoci tocante di dje, stop termento na scol. Pero un otro situacion cu nos ta wak den nos area, anto vooral de laatste 3 añanan akinan na Aruba voor met name, esey ta e problema di mental health problems. Y riba e momento cu nos ta haci mas onderzoek akinan na Aruba, nos ta wak cu nos buureilandennan ta wak mesun problema, mesun desaroyo, cu por ta hopi negatief natuurlijk pa e comunidad. Nos di Telefon pa tur ora ta traha cu cifra, pasobra si ami bisa hopi of menos, esey ta djis un palabra, anto e no ta significa un cifra of un bahamento di e situacion. E voorbeeld cu señora mes a bisa ta termento, prome cu nos cuminsa cu nos proyecto contra di termento, nos a wak cu e problema di termento bou di nos hoben ta 54%. 54% di nos muchanan cu ta bay scol, entre kleuter y middelbare school, dat tin problema cu termento. Door di proyecto di Telefon contra di termento, nos a wak den 2 aña cu e cifra por dal, dus baha 33%. Dus esey caba ta laga bo wak un proyecto di un fundacion aki na Aruba por laga esey baha cu un 33%, cu ta un suma hopi halto, djis pa 2 aña un proyecto cu ta bon structura, anto ta logra tur e logronan cu e kier logra. Banda di esey, nos ta ora bo ta papiando cu muchanan, anto nan e oportunidad pa splica na mente y no ta solamente cu bo ta na fundacion, pero of na scol of na dia, e ta bira manera un olievlek, e ta bay den di tur diferente areanan di e desaroyo di e mucha. Dus por ta na cas ta cuminsa papia mas tocante di problema cu e ta wak, na scol ta haci, na scouting, dus tur caminda e ta bay a mehora tur caminda. Un di otro proyectonan cu nos ta hopi contento cu ne, cu no tin nada di haber cu Telefon pa Hubentud, of natuurlijk tin di haber cu Telefon pa Hubentud, pasobra esaki ta un tema cu Telefon pa Hubentud ta papia tocante di dje, pero un area cu nos ta wak hopi a mehoracion ta tocante di tienermoederschap. Nos ta wak e cifra ey ta keda baha tur aña y e aña aki atrobe nos ta wak un all-round succes cu nos ta wak menos y menos tienermoeders. Anto aña nos ta wak riba e momento cu diferente fundacionnan ta traha hunto, nos ta wak cu logranan por wordo traha riba un momento of den un tempo hopi cortico. P'esey tambe riba e momento cu nos ta papia tocante di un otro proyecto di Telefon pa Hubentud cu ta Best Dad Ever. Esey ta un proyecto pa laga e tatasnan haya mas middelen pa ta e tata cu nan kier ta, e mas miho tata pa nan yiu. Ayanan nos ta wak door di samenwerking di Telefon pa Hubentud hunto bijvoorbeeld cu tienda di educacion, hunto di Famia Planea, hunto cu otro fundacionnan den un proyecto, ayanan bo ta wak cu nos ta logra mas. Anto p'esey nos Telefon pa Hubentud tur ora ta purba traha hunto cu otro fundacion riba e sociale veld aki na Aruba y ora nos ta internacional cu otro proyectonan tambe nos ta tur ora scohe diferente. Diferente fundacionnan cu ta haci e trabou tremendo caba, pa asina nos por logra mas.